Summer aile Nagaland te manu khan laga sobse dangor chinta rasta hoi jai. Mariani Mokokchung rasta kuntu district bishi la lifeline ase, tate bishi sal pra nabana nimite bishi bia hoi kena ase. Iman tak ki manu yate pra muri ja la khobor khan toh eku notun nohoa hoise. Reporter Deep Cycle ode etu opor report ekta sabo. Maybe Hornbill TV viewers khan bhabibo pare, aji Hornbill TV jai kene kunuba ekta pani kheti te kiba sabji khan bisari kene jai ase hobola. Kintu etu apni laga wrong concept ase. Etia moi pani kheti nohole kunuba laga fishery te nai. Apni khan sabi, moi ja bi ekta risky ekta position te yate theng dibole ulaise. Aru etu tu jana hisab te National Highway 702 laga ekta dangor fishery ase. Aru etu fishery tu etia apuni eneka dangor dangor fishery sob pura chutu wala fishery tu aji moi bisari kene etu he select korise. Kile mane yate dusra boat khan aru eneka system tu nai. Bishi dangor gada te jaile moi laga life te bi threat ahibo. Etu karne aji Hornbill TV khan yate ahi kene pahunchi kene apni ke ekta situation dekhai ase. Etia Mariani Mokokchung kuntu National Highway ase. Besibhag time te National Highway koi kene board dangor dangor yate lage. Besibhag time te dangor dangor yate project laga dangor dangor signboard lage. Aru signboard te he color te he project khan tate likhi kene thaki jai. But paint paper te ki hoi ase, ba dangor dangor authority khan janibo. But practical life te etia manu khan eneka suffer kuri ase. Etu condition te sob pora moi etu karne koise Hornbill TV la viewers khan ke, chutu gat tu etu ase aru etu tu etu upor te iman dangor dangor gat ase aru iman dangor dangor gari phasi kene thaka la khobor paise. Kuntu jabole ekta playable condition te nai. Since the last many years, public are continuously suffering for this kind of road. Aru ekta bosti hobi, ekta district hobi, development karne first priority tu thake road condition. Aru road condition tu jetia development nohoi, dusra saman khan overall eku nohoi koi kene mokhan jani pai. To etu condition te ekta emergency ambulance Mokokchung laga hospital pora Dimapur te refer korise koile bi etu ekta rasta ase. Etu condition te pregnant maiki manu critical condition te ahi kene yate bacha pabole laga chance bishi ase. Eneka ase practical kotha. Etia Mariani Mokokchung road laga condition aji ek din laga kotha nohoi. PWD department, state government aro any other etu contract te thakibo, etu contract kun laga thikadar khan, contractor khan kuri ase, etu higher authority khan janibo. But kun laga lack of interest aru kun laga lack of discipline kobo mokhan, ki karne aji etu condition pai, etu tu viewers aru public khan etia bi andhera te ase. Kile etu rasta maintenance nohoi, kile etu rasta te maintenance karne fund nahe na dusra kiba hoi na keneka ki hoi, etu tu higher authority khan janibo. But ultimate suffer kore public khan. Ultimate suffer public khan kore, public khan laga saman bukibole commercial gari khan, Tata driver khan, besibhag driver eneka rasta te accident hoi kene Rangkhang te morise, aru gari full papers aru insurance khan eneka bi nathaka karne malik pora 5000, 10,000 bi dibole napara laga gari malik bi eneka rasta te cholaise. Sob ke kobole bi upai nai. Malik khan bi eneka rasta te gari cholai kene ki kamabo, ki nakamabo, apni khan nijor bhabana koribi. Bike khan ahi ase eneka apni khan Hornbill TV la screen te dikhi ase. Bike khan ekta option rakhi ase, always off road ase, bike napai. To eneka condition te etia mokhan bi bhabi bhabi kene theng dibole olai, kintu dile bi yate ambulance bi spot pahunchibole nohoi, aru sense bi accident karne bisna te bohi kene thakibo lagibo. Etu laga condition te etia Mariani Mokokchung road ase. Apuni etu picture summer ahise kole apuni pani kheti aru dusra fishery sabo jaise kole etia kote bi jabo nalage. Etu rasta te ekbar ahibi aru kun kun manu mas khan palibole mon thake, etu contract basis te bi palibole laga para laga ekta system ahi ase. Eneka moi etu karne koi ase, etu din dikhibole besi din nai. Ketia hobo? Development, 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 development koi ase moikhan. Young entrepreneurship, social development, road development, sob jaga te moikhan development he koi, but development tu ketia ahibo? Ketia tak manu khan eneka suffer koribo? Dusra kotha charibi, bimar manu khan laga, below poverty limit laga manu khan laga kotha bhabana koribi. Sob manu tu gari hire koribole, gari dangor dangor hospital te treatment koribole nathake. Usor usor nijor district hospital te jabole laga one and only option thake. So, itu rasta jetia thik nohobo, yate pura Mangkunumba usor te ase sub division, Longsem bosti ase, eneka kori kene Khar bosti ase, upor te jaile apuni Old Chungtia pabo, Sapangya pabo, eneka kori kene besibhag village ase Mokokchung naponcha tak. Aru sob pora kobole thoka ekta dangor kotha tu ase, one and only lifeline ase Morani pora commercial Tata gari, near about 400 Tata itu rasta pora chole. Aru itu laga cause moi verification aru itu laga ground reality kobole gole, rasta beya hua laga kotha bhitor te analyze kori kene saise kole, time time te itu bana dekha jai, alag alag jaga te banai, alag alag part te banai. New Camp uphale tu rasta tu besibhag maintenance te thaka dekha jai, but New Camp pora Lungthu, Pani Kheti, Longnak Junction, itu khan rasta tu hodai eneka pathetic condition te. Ki karne ekta rasta 85 kilometer part part banai aru part part chari diye, itu tu moikhan aji tak bujibole para nai. Aru jetia summer season ahibo, yate nuhua nuhua ghatna hobo. Aru gari pora beya kori dia overload. First, koila gari khan hobi, dusra raw materials khan, yate 18, 16 tyre te 40 ton tak mal buki kine par kora laga yate jama jai ase. Etia Hornbill TV logote connect hobo, Mariani Mokokchung kuntu national highway ase aru keneka public khan suffer kuri ase etu janibole try koribo. Apuni khan kot pora etia ahi ase? Ya, moikhan Changi Bosti pora. Changi Bosti pora. Rasta tu keneka ase? Etu Nagaland NL 10 dekhise, government la gari neki? Kuntu etu? Hoi? Oh, department gari. Department gari. Kuntu department? Etu town planning. Town planning. So, apuni khan upor te etia ekdom rasta beya bi moikhan jani kene paise. Gari tu keneka par kori kene ahise? Bishi digdar ase. Mane ekdom ekebare theng te bi berabole napara nisina hoise. Hoi. Pani girise kole etu rasta enekai halot hoi jai. Napare. Government ke ki appeal koribo? Morom para public ke laga etu rasta tu thik banai dibo lage. Etu tu one and only rasta ase, Mokokchung, Tuensang, Zunheboto tu eneka koi kene Noklak tak ponche. To etu rasta bishi din pora enekai condition te ase. Apuni khan bi dekha tu kiman din hoise? Moi etia bishi time moi up down kora nai, hoile bi etia second time moi jia ase. Hoi. Bishi. Hoi, eneka prai Tata khan hobi dusra public gari tu berai ase. Hoi, hoi. Acha. Etia sabi rasta te bi dumper ekta phasi kena ase. Pura main center te. Hoi. Kineka jabo? Accident hobole bi bishi chance ase. Bishi chance ase to. Bishi chance ase. Acha. Morom para Nagaland government etu rasta, main tu rasta ase na, rasta, pani, light. Hoi. The public Roti, kapra aur makan koa nisna rasta, pani. Mainly important point tu rasta ase, rasta aur pani aur electricity. Hoi. Etu thik thak thakibo lage na. Nohole tu public khan kineka jabo? Etu ekta bemar hoise koile tu kineka? Hoi, etia bi ambulance ekta ahise koile eneka phasi kene rasta te bohi jabo. Bohi jabo. Digdar ase. Hoi. Etu morom para Nagaland government etu rasta banabole karne joldi etu kuribo lage. Thik ase, thank you. Okay, thank you. Aru koa nisina etia dekhi ase apuni khan bi ekta Gypsy, 4x4 gari ase, hoile bi eneka laga condition te 4x4 bi ekta chan natha nisina ekta la ase. Moi camera person ke dekhai dibole kobo, NL 10, etu planning department la gari ase sate. Aru eneka ekta pathetic condition te apuni khan bhabi etu rasta ase na ki ase kobole tu ene hoise bi excuse nai. National Highway etu Mariani Mokokchung 702. Etu ekta number National Highway. Ki karne eneka kiman din pora manu khan eneka suffer kuri ase, kile suffer kuribole di ase, aru kun laga etu kam, PWD department, state government aru any other contractor kun te bi etu loi kene thakise koile tai khan laga responsibility thakibo lagisile, state government khan pora bi tate bhal pora tackle kuribole ekta bhal procedure thakibo lagisile. Hoile bi since the last many years, the public of Mokokchung district or any another district, Tuensang, Noklak, Zunheboto, continuously suffering. Etu rasta pora eneka. Etia apuni camera person pora moi olop zoom kori kene dekhai dibole kobo. Yate playable condition nai aru yate juta khan, boot khan bhal bhal nipini kena ahise koile tu apuni laga theng aro komor bhanga tu 100% ase. Gari laga tu chari bi manu bi seng pura bera bole pani kheti pura bi ekta beya laga condition te ase. To eneka etia Morani Mokokchung road te aji Hornbill TV present hoi goise koile summer te tu etu kobole nathaka laga ekta halat hoi jai. Aru etia moi logote kunuba truck laga driver etia connect hobo. Rasta tu opor te keneka, Mokokchung pura ahise na apuni tu pura ahi ase? Mokokchung pura. Rasta tu keneka hoi ase? Besi beya ase. To kiman gari phasi kena ase? Gari to 10ta opor te ase gari. To kiman din pura eneka etu condition apuni khan log pai ase? Etu to 2 mahina eta hoise. Age te bi eneka rasta condition te apni khan LP cholai, truck cholai, etia bi eneka condition, apni khan ki kobole mon ase government te? Etu fibo rasta to banai ase bole, ek to banai aru sari diye, gata bi nokode. Aru ami khan to eneka berai sara, to bo kosis kole, opti khan ahi kena to diye, gari side kori bi kobo, side na kori bi kobo, mari ko ise. Aina ase, ultimately apni khan dukh pai. Oi, ami khan besi dukh pai jai. Aru ase devi nohoi. Yeah, thik ase, thank you. Etia moi logote kunuba Morani Mokokchung road te bike cholai thaka manu log paise. Kokai, opor te rasta kiman beya ase, kot pora ahise? Ami to etu Longnak te ja ase. Pani kheti te. Rasta to eni Longthu pora loi kena to Longnak tak to beya ase. Etu hardly aru pani girise koile bishi beya hobo. Aru etia hardly ene aste aste birai ase manu khan. Eneka condition te ekta patient emergency, pregnant maiki manu ekta emergency hospital kunba Dimapur te refer korise nohole Jorhat te, ki condition hoi jabo? Etu tu kineka kobo, upai nai. Etu rasta pura eneka ase. Maximum time dekhe etu development, development, development koi, but New Camp phale, upor phale tu rasta olop maintenance tu bana dekhe Olchongtia phale. Aru hodai time tu Longnak Junction pra Lungthu tak eneka guru gahori thaka laga jaga pra bi beya kori kene rakhi diye. Ki ki hoile bi etu public karne etu sai dibo lage. Bhara tak bhal pura birabo to paribo. Upar pura black topping nohole bi kom se kom para laga. Oi, soiling to, soiling to banai kori dibo lage. Aru iman din pura bacha time pura dikhi ase, etu rasta enekai rakhi di ase. Apuni bi ekta concern public ase, etu area laga. Government ke ki appeal koribole mon jabo? Etu ami kobole etu alag to nai, hoile bi para tak eni convenient, public convenient ekta to. Bon hole to pasta district. Hoi, hoi, hosa ase etu. Manu la ghor te chaul dali bi. Hoi, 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 hoi. Etu laga condition ase, general public khan laga opinion moi aji dekhai ase, sob laga ektai demand ase, ekbar pura black topping, rasta eneka divider, eneka street light nalage Nagaland te, just convenient lage. Etu rasta olop soling nohole, yate pathor khan, sand gravel khan di kene gada khan fill up kori dile, at least manu laga ghor te chaul dali pohoncha bole laga Tata driver khan olop bhal hobo. Aru besi bhag moi jana hisab te kokai gari malik khan tu tyre laga bole bi dusra driver ke dormoha dibole bi poisa nathaka laga etu rasta te gari chola malik eneka koi. Hosa ase, hosa ase. Etu gari cholabo bi napare to. Hardly etu kunuba cholai ase hoile bi etu kiman din jabo? Etu to upai nai. Trip mari kene bhara mara tu garage te double bill ulai. Hoi, hoi, etu hosa. Etu to hosa ase. Hosa ase, hosa ase. Aru etu ase ground reality, tai khan bi jane. Gari malik khan ke bi sob time te koi kene labh nai, gari laga tax dibo napare. Hoile bi sabi, driver khan ki condition te gari tu cholai. Aru etu ase ground reality Morani Mokokchung road laga. Jodi concern authority khan aru public laga ba bhal karne aru public laga olop development karne bhabi dise koile bhal asile, but since the last many years moikhan bacha pura dikhi ase, New Camp aru upor phale tu, Old Chungtia phale tu etu rasta tu olop solop maintenance kore, but Lungthu pora Morani Lungthu tak pani kheti etu rasta tu apuni rasta kobole nohoi. Aru koa nisina etia apuni ekta gari jodi yate 10, 20 speed tu upor te besi ahe, gari tu bhangi kine yate khotom hobo. Aru sob pura afsos laga kotha tu driver mora tu etu laga ekta daily ghatna hoise. Driver mori ase, driver ke jai kene kunuba cemetery te hali dise, Hindu manu khan jalai dise, imane ekta reality ase. Eku matlab nai, apuni morise nohoise, apuni la ghor maiki mota nathaka hoise, bacha baba nathaka hoise, hoile bi kuntu eku kobole nai. Kile matlab, tai khan kun laga galti pora ki ase ki nai, etu laga ground verification eku nai, development laga naam te zero ase. Aru etu ase National Highway 702. Jana hisab te PWD department, state government sob laga yate observation pura etu khan hoi thake, but ki karne aji laga etu pathetic condition sob rakhi di ase, etu God knows. Aru kiman din tak Mokokchung district laga, Tuensang district laga, Noklak laga, Zunheboto laga, kiman pasta soita district yate lifeline ase, enekai jabo. Besibhag driver mora laga khobor bi moikhan aru dekhai thakibo upai nai. Itue ase ground reality. Aru etia eneka Hornbill te bi pohoncha pisote aji laga ground report te apuni khan summer season ahise koile dusra jaga fishery aru ki ki koribole eku kam nai. Yate ahi kene apuni khan summer tu kunuba manu enjoyment koribole ase koile bi ahi kene eneka khilibole para laga ekta condition di ase. But afsus pura koi ase etu National Highway 702 Mariani to Mokokchung eneka ekta condition te aji public suffer kuri ase. Aru kiman din tak suffer kuribo etu moikhan bi kobo napare, kiman din tak reporting eneka kuri thakibo etu moikhan bi kobo napare. Aru etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV, me reporter Deep Saikia from Mariani Mokokchung National Highway.